Men Azizova Esfure, 1943 senesi Balaqlava rayonında Up köyünde doğdım. 1944 senesi bütün milletnen beraber men de Ural dağlarına sürgün olğanım. Sürgünlik aqqında çoq şey bilem desem, yalan. O vaqıt men daa yufaq edim. No lâkin, qaç yıl keçti arası bilmeyim, sürgünlikte at aranında yaşağanda bizler, menim qulağımda bugüngece yañğıray bir qarbayın sesi, Yastıq! Yastıq! degeni. At aranında qara perdeni açıp baqsam, şo qarbayın başınıñ tibinde kütik. Mına böyle ağır alda edi milletimiz sürgünlikte. Sürgünlikte yaşadıq, oqudıq, büyüdik. Men 1959-cı senesi medsestralığa kirip oqudım. Dört yıl medsestra çalışqan soñ, 1968-nci senesi, 68-nci senesi ocalıqqa, 63-nci senesi ocalıqqa kirdim, Respublikanskiy institut russkogo yazıka i literaturı bitirdim. Soñ rus tilinden oca olıp çalıştım mekteplerde. Milliy arekette iştirak ettim Vetanğa qaytmaq içün. Vetanğa qaytıp kelgen kelgenden soñ 1990 87 senesi qırımtatar tilini açıp, qırımtatar tilini ayaq üstüne tursatmaq içün balaban arekette oldım. Ve Azov köyünde, Canköy rayonında milliy mektepni açıp, şo milliy mektepinde qırımtatar tili tilinden ders berdim. Qırımtatar tilinde ders vermegen sebepçisi, men pek ürmet etken oca Seyran ağa Üseinov sebepçi oldı. Azov mektebinde balaban areketlerden qırımtatar tilini açqan soñ, qırımtatar sınıfları açıp başladıq. Bu eki köy arasında olğan edi. Birincisi Mayskiy köyü, işni men ve Halide ocapçe alıp barğan edik. Ekinci bu Azov köyü, Nariman oca ve Hatice ocapçe birinci bu işni alıp barğan ediler. Soñundan eki köyde yedişer sınıf açqan soñ, biz milliy mektepni samozahvat yapıp, milliy mektep açtıq. Milliy mektepte çalışıp, men ondan raatlıq qazanıp, raatlıqqa kettim. Mektepte çalışqanda menim maqsadım tek balalarğa ana tilini ögretmek, ana tilinde laf ettirmek degil edi, ana tilinde fikir etmek edi ve milletimizniñ tarihını ögretmek edi. Ne vaqıt, naz olıp biz millet olğanımız, qaydan kelgenimiz, kim ekenimiz, bizim tarihımız pek mürekkep. Millet olaraq biz asıl olğanımız İslâm dinini qabul etken soñ. Milletimiz dinini, tilini pek ürmet etken ve kütken. Lâkin tarih bir yerde turmay. Öyle devirler oldı yaşayışımızda, bizi dinimizden ve tilimizden ayırmağa areket ettiler. Ve ayırmağa da çaresini taptılar. Lâkin mektebin maqsadı edi, bunı kene de ayaq üstüne tursatıp, tilimizi ve dinimizi kene de kütip, millet olıp saqlanıp qalmaq. insan, er bir quş kibi öz yuvasını pek ürmet ete. Bizler de öz yuvalarımızı ürmet ete edik ve ögümizde öyle bir maqsat qoydıq, öz toprağımızda qaytıp temelleşip yaşamağa. Bugünden-bugün menim qorandam Kokluz köyünde yaşay. Bu menim ömürdaşımnıñ dedelerinden qalğan topraq. Menim oğlanlarım areket etip, dedeleri 1743 üçünci senesi yasağan evi satıp aldılar. Bugünden-bugün biz şu evi ğayırdan qurıp, lâkin qurıp bitirmedik, şunda yaşaymız. Ve bu intervyü şu temelden berem. Yaşayış mürekkep şey. Sürgün olğan soñ körmegen yerimiz olmadı. Ural dağına sürgün oldıq. Ural dağında yaşağanda, Ural dağı aqqında türküler yırlay ediler. Uralda dağı, Uralda dağı, Yoqtur dañıp yağı. Şu Qırımnıñ bağ-bağçası, Yüregim yağı. Şu Qırımnıñ bağ-bağçası, Yüregim yağı. Uralda yaşağanda babam er vaqıt aytadı, Balalar, böyle bir sözümiz bar, areket et, Allah Taalâ verer. Biz bu babamın sözüni pek yaqın yüregimizge alıp, areket ettik. Küreş, küreş, küreş. Vetanğa kelip çıqtıq.